إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد. Manga ummat Islam, bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw ini, adlaw sin Eidul Adha sin kitaniyu. Adlaw amuin hipagkuyag sin katan Muslim ha katilingkal alam ha lawm sin dunya. Adlaw hipagsusukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban adlaw hipagtulung-tabang, labi-luba ha manga sila pukara iban sin manga masakin. Damikkiyan adlaw ini, in kitaniyu mangadji' sin pangadjian dakula', in pangadjian ini bang taniyu mahinang guidance dayn ha kabuhi' sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabuhi' sin kitaniyu. Mayta'? Sabab awn hambuuk nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala gagandilan, amuin hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala suntuan kātu'niyu pangikutan, bang biya' diin in kahantang sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadat sawasa, sin pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin pagtag-ipun amuin wayruun dugaing sumbahun malaingkan siya. Damikkiyan mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala karna' kumawa' sin karidaan niya. Damikkiyan nagdihil in sila ini hantang. Bang biya' diin in hantang sin mag-ama' iban sin mag-anak, hati niya magtali-anak. Damikkiyan in sila ini dimihil aturan. Bang biya' diin in aturan pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban bang biya' diin in pagsabar, pagtawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' kumawa' sin karidaan sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Manga bariman, ha jaman sin kitaniyu bihaun kaunahan taniyu in bulansang kissa, ha supaya mahinang taniyu motivation, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi-luba amuna in jimatu kātu'niyu ha parakala' bihaun, kulang labi bang di ha Pilipinas, hati ku awn na 5 bulan. Amuna in sakit aramala kimugdan kātu'niyu biya' na sin COVID-19 ini. In manga ini panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga ini panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in kitaniyu di' muwi' madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu kasigpitan kitaniyu duma sin manga parakala' ini. Bang in kitaniyu di' magbalik mawn pa batukan, bang in kitaniyu di' magbalik mawn pa aturan, aturan sin agama Islam, tantu in kitaniyu kasigpitan. Hangkan dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala upamahan, ha supaya in kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn mahinang taniyu suntuan, ha salugay sin kabuhi' taniyu, masi ha lawm rahmat sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Manga bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga ummat Islam. In pag-iyanun ku kissa ini amuna in kissa sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, mag-atap ha kahalan sin kitaniyu bihaun. mag-atap ha pakaradjaan sin kitaniyu bihaun, amuna in Eidul Adha pagngānan. Hāti niya, Hari Raya Hajji, bang pa bahasa taniyu. Bang manga kita'-kitaun taniyu, in kataw-taymanghuran taniyu, labi luba amu yadtu ha Makkah, atawa ha Middle East. Sambil in sila kiyasigpitan kailu maghajj. Sabab sin naghapin ha parakala' bihaun. Awn dayn kātu'niyu ma'lum, asal nakapagniyat maghajj ha tahun ini. Awn dayn kātu'niyu mabaya' kumawa' sin ibadat salaggu'-laggu', amuna in kitaniyu bahasa makatipun didtu ha Yawmu Arafah. Ha supaya insya Allah subhanahu wa ta'ala makawa' taniyu in bakas sin Nabi taniyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amuna in maghajji pa Baytullahil Haram, hambuuk dayn ha rukun sin Islam. Piyardu kātu'niyu iban piyawajib kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Malaingkan manga taymanghud ha agama Islam, asal da in niyat parakala' yan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bakas taniyu niya niyat in kitaniyu supposed to be maghajj ha tahun ini. Wala' kiyahandak sin Allah subhanahu wa ta'ala in kitaniyu makakadtu pa Baytullahil Haram, pa Masjidil Haram, iban pa dugaing pa manga parakala' huminang sin parakala' paghajj. In niyat taniyu yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, tayma' sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang damayan karna' niya. Hāti niya in pahala' niya yadtu masi hirihil kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, insya Allah. Ha adlaw kahapun yaun, amuna in pagtawagun ha Yawmu Arafah. 9 kasubangan sin Julhijjah, in panghu' taniyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam mismu naghadis-hadis niya. Kiyabtang sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من صام يوم عرفة, hisiyu-siyu in mamuasa ha bulan, ha adlaw Arafah. Hisiyu-siyu in mamuasa ha adlaw Arafah. Ha manga sila wala' nakakadtu naghajji, dihilan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala pahala' amuna in papasan in pardusahan nila nakauna. Papasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang damayan in dusa yadtu siwi'-siwi', sabab in dusa dakula' subay pagtawbatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakajakpat in manga sila namuasa sin adlaw kahapun, ubus kimugdan pa isab laung ta adlaw Hammis. Adlaw ini, adlaw paghariraya sin kitaniyu ha adlaw Jumaat, unu baha' in patut hinangun taniyu. Ha supaya in kitaniyu di' makaguwa' dayn ha likusan sin agama Islam. Ha supaya in kitaniyu makaurul madtu ha amuin kakahinang diyaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya' na sin kakahinang sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iban kakahinang sin Nabi Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, iban sin anak niya, Ismail alayhi salam. In sila ini dihilan pangupamahan sin Allah subhanahu wa ta'ala, example dakula', pamintangan dakula'. Biya' sin agi ku kaina, supaya in kitaniyu makakawa' pangadjian dakula'. Pangadjian amu in mahinang taniyu guidance, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha kabuhi' taniyu. Sabab, bang hadja bukun ha kahandak iban kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, tantu in manga jimatu kātu'niyu ha parakala' bihaun, kulang labi manga 5 bulan na limabay, asal masigpit taymaun. Asal masigpit dahun sin kitaniyu. Sa' malaingkan way mahinang taniyu. قدر الله ما شاء فعل. Siya ra in Tuhan makagaus. Siya in Tuhan nagpapanjari sin katan. Siya in Tuhan magbaya'-baya', hangkan hiyuli' taniyu pa Allah subhanahu wa ta'ala in manga pakaradjaan ini. Sa' unu baha' in wisdom maka taniyu ha manga parakala' ini? Unu baha' in hikmah makawa' taniyu ha manga parakala' jimatu kātu'niyu ha bihaun ini? Hikmat salaggu'-laggu' in manga ini panisting sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha supaya kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang hisiyu tuud dayn kātu'niyu amu in mattan magtag-ipun kaniya, amu in mattan mag-iman kaniya, amu in mattan sumandal sin unu-unu in piyaratung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga mu'minin asal siyabbut na sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إذا أحب الله قوما ابتلاه. إذا أحب الله قوما ابتلاه. Apabila kumasi, lumasa in Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manusiya' atawa ha tumpukan sin manusiya', dihilan sila panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا رضي, bang sila magrida ha panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila dihilan karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فله الرضا, makawa' niya in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makawa' mu, ikaw na in sajakpat-jakpat manusiya'. Sabab, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wayruun na kahanggawan mu, wayruun na kasusahan mu, bang kaw muwi' madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam. In Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, hambuuk dayn ha nabi kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' niya, siyabbut siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan siya gulal sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin, Khalilullah. Amuna in bagay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pangasubu. Mayta' niya nakawa' in title bagay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sabab sin laggu' sin iman niya, sabab sin pagsabar niya, kusug sin pagsabar niya, iban sabab sin pangagari niya sin daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk waktu in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam nanghinduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' nanghinduwaa? In siya kailu iyabutan na kalaas. Iyabutan na 8 tahun labi in pangumulan niya. More or less 86 years. Nasabbut ha kakitab-kitaban in pangumulan niya, wayruun pa anak sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Nanghinduwaa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, رب هب لي من الصالحين. Ya Tuhan ku, dihili aku anak. Ubus in anak hirihil mu kāku' dayn ha manga tau salih. Number one, pangadjian makawa' taniyu dayn di. Subay in mu'min, di' mabugtu' in panghuwat-huwat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in katan parakala' ha dunya kontrol yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala mabaya' magpajatu sin hambuuk parakala', imiyan sadja siya kun, haut pa sin kap iban sin nun, asal maawn na siya. Bihan in kakawasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' na hopeless in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Minsan in kaawnan niya malaas na, masi siya nanghinduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Tuhan ku, dihili aku anak. Ubus in piyangayu' niya anak, anak salih pa isab, hati niya bukun anak basta-basta. Alhasil bang kita manghinduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay tuwan in panghinduwaa ta, amu in pinakamalingkat in pangayuun ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha, tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in panghinduwaa sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, فبشرناه بغلام حليم. Piyakuyag namu' sila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan namu' sila sin kakuyagan. In kakuyagan yaun amuna in manga, amuna in bata'-bata' dihil kaniya anak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in Nabi Allah Ismail alayhis salam. Ubus in Nabi Allah Ismail alayhis salam, sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, غلام حليم. Bata'-bata' marayaw, bata'-bata' makusug in pagsabar niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bata'-bata' miyamagad pa mandu' sin maas niya, bata'-bata' miyamagad ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini in sipat dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi Allah Ismail alayhis salatu wassalam. Ha waktu kimuyag na kailu in Ibrahim alayhis salatu wassalam, sabab nakalag na siya anak after 86 years. Dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ku kananaman da isab taniyu katan. Ayaw pa ka Bang amu in pangumulan manga bihadtu na. Minsan in pangumulan na kawata'-bata' bang makaanak na first anak. Magtuy da kuman in kuyag niya di' masipat. Jimatu ini ha Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Sumagawa' manga taymanghud ha agama Islam, dihilan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panisting. Dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam iban sin anak niya Ismail alayhis salam. Mayta'? Muna-muna, in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam nakanadhar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu baha' in nazar? In nazar ini bang katu' promise. Bang in manusiya' nakanadhar, naka-promise pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huminang siya sin hambuuk kakahinang yaun, karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay niya yadtu hitunay. Sabab mayta', in yadtu wajib kaniya. Wajib kaniya sabab nakanadhar siya. In hantang niya, biya' ini, hikissa ta, kissa maniyu'-tiyu'. Ha waktu iyabutan na in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam bihadtu in pangumulan niya, sa' wayruun pa anak niya. Mabasag na siya magsadakka. Mabasag siya magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabasag siya tumabang ha pagkahi niya manusiya'. Sambil sakahaba' tahun in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magsumbay' siya binatang. Magsumbay' bili-bili. Magsumbay' unta'. Iban sin kaibanan pa hayup amu in patut sumbay'un, mahinang siya kurban. Bukun hadja 10, bukun hadja 20, bukun hadja 30, sa' 100 sakahaba' tahun in paghinangun sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, hipagsumbay' niya, ubus hipagsadakka niya ha manga sila magkagunahan. Sambil miyabut in masa, dayn ha generosity sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, giyular siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Khalilullah. Kiyublaan in manga malaikatul muqarrabun. Sambil iyasubu nila, iyasubu nila in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu baha' in manga sababan mayta' in Ibrahim alayhis salatu wassalam giyulal mu, ya Allah, Khalilullah? Allahu Akbar. Sambil imiyan sila, "Ya Allah, makajari baha' tukasun namu', makajari baha' tistingan namu' in ipun mu yan, ha supaya kaingatan namu' in siya tuud bagay mu, ha supaya in siya tuud asal siyugpat mu ha ngan Khalilullah, bagay mu." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan sila permission. Kahaupuan niya in manga malaikat. Nagpasarupa manusiya', tau miskin. Miyadtu pa Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Ha waktu in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam naghali-hali, kikita' niya in taud sin manga kabinatang-binatangan niya, ipatan niya. Simalam kaniya, siyambagan niya, ubus nangayu' kaniya, laung nila, "Ya Ibrahim, in kami ini tau miskin, mangayu' kami sadakka kaymu." Laung sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, "Sabbut sadja kaw ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hirihil ku in hangtunga' arta' ku. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح." Simabbut in manga malaikat, simabbut in malaikat yaun ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. Laung sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam, "Sabbut pa kaw magbalik. Bang mu sabbutun marik, hirihil ku na kaymu in arta' ku." "Sabbut kaw magbalik ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala," laung sin Ibrahim alayhis salatu wassalam. "Hirihil ku na kaymu in katan arta' ku, bukun sadja hangtunga', sa' katan arta' ku yan." Allahu Akbar. Simabbut in malaikat ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaniyu na katan. Laung sin manga malaikat, "Ya Ibrahim," nag-introduce na bang manga ya katu', "in kami ini bukun manusiya'. Malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, In kami nag-confirm sadja, in ikaw yan asal tuud Khalilullah. Bagay kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, amu pa ka bang hat manga arta'. Amu pa ka bang hat manga hayup atawa binatang. Bang awn anak ku, ha waktu yadtu wayruun pa anak sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Bang awn anak ku, ampa daakun aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipagkurban, hipag-sacrifice, hipasumbay' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumbay'un ku karna' niya. Allahu Akbar. Nakanadjar in Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. After how many years, piyatumtum siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in awn tuwi' nadjar sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam. Kiyatumtuman niya. Kiyatumtuman niya in liyabayan, awn tuwi' nadjar niya. Ubus in anak niya, malaggu' na. Diya niya nag-isun. Diya nagsirilmasun in anak niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ha waktu limaggu' na in anak niya, makakasay-kasay na, hambuuk riwayat 9 tahun na, hambuuk riwayat 10 tahun, sambil pa 12 tahun, Allahu a'lam. Basta in siya malaggu' na, hati niya makara na hinang, makapanaw na marayaw, makara na hinang. فلما بلغ معه السعي, ha waktu malaggu' na in anak niya, magad-magad na kaniya, iban makahinang na, bang manga upama dihilan hinang, iyan niya na. قال يا بني, O anak ku kalasahan. قال يا بني, O anak ku kanungnungan, إني أرى في المنام أني أذبحك, sabunnal tuud, kita' ta kaw ha lawm sin taga inup ku, in ikaw siyumbay' ku. In taga inup sin manga kanabihan, in yan wahi kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In taga inup sin manga kanabihan bunnal, bukun biya' katu'taniyu magtaga inup ta biya' niya, puting in kamatauran. Sa' in taga inup nila bunnal, wayruun puting. Lagi' hambuuk labayan hipagdihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagpara niya sin wahi niya ha kanabihan, amuna in labayan taga inup. Tiyaga inup ta kaw ya anak ku, in ikaw siyumbay' ku, فانظر ماذا ترى, unu baha' in ha pikilan mu? Unu baha' in ha lawm pikilan mu ya anak ku? Sambung sin Ismail alayhis salatu wassalam, Allahu Akbar. قال يا أبت, ya ama' ku kalasahan, ya ama' ku kanungnungan, افعل ما تؤمر. Hinanga bang unu in diyaakan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Kabakan mu aku bang kahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang magduhul in Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha manga tau magsasabar. Subhanallah. Manga taymanghud ha agama Islam. Amu ini in pag-iyan ku. Pila tahun na limabay, labi 80 tahun wala' nakalag anak, bihaun nakalag man siya anak. Dihilan siya order sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hipa-sacrifice kaniya. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in siya isab nagnadjar pa Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Aha. Himinang na sila sin daakan karuwa. In Nabi Allah Ismail alayhis salatu wassalam miyaya' na. In Nabi Allah Ibrahim alayhis salatu wassalam ready na. Kaingatan niyu manga taymanghud ha agama Islam. Awn da hambuuk piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, imagpang di' tuud mabaya'. In kabayaan niya, subay di' mahinang in kakahinang niya yaun, sabab in kakahinang niya yaun hinang salaggu'-laggu' amuna in pagkurban. Na unu in nag-happen? Simasat sa ini hi utu' mu, amuna hi Iblis laknatullah. Hi Iblis, saytan, simasat. Ya Ibrahim, malugay na kaw way nakaanak, bihaun dihilan man kaw anak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipasumbay' kaymu, sumbay'un mu. Allahu Akbar. Bang biya' pikilun bunnal sadtu. Sa' way dapat sabab daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tilu' niya in saytan. Amuna in piyangikutan sin manga maghajji, magtilu'. Nakaig in saytan. Laung niya di' masasat. Kitaun ta kunu' kalu masasat in anak. Siyasat in anak, in Nabi Allah Ismail alayhis salatu wassalam lagi' bata'-bata', laung niya sasatun ta ba. Siyasat niya, tilu' da isab siya. Wayruun nahinang niya. Hambuuk pa riwayat, miyadtu pa ina' kan Hajar. Ya Hajar, anak mu hambuuk-buuk, anak kalasahan, bihaun sumbayun sin bana mu mabaya' kaw. Bagga', bariman in ama', bariman in ina', bariman in anak, way nahinang sin saytan, piyalayu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in panginduwaa sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, رب هب لي من الصالحين. Ya Tuhan ku, dihili aku anak. Anak amu in dayn ha manga tau salih. Wayruun nahinang niya. Magga' way nahinang niya sa' siya nagpaku-paku laung sin bahasa. Ubus siyugpatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما أسلما وتله للجبين. Ha waktu nagrida na sila karuwa. Nagrida na in Nabi Allah Ismail alayhis salatu wassalam sumbayun sin ama'. Nagrida na isab in Ibrahim alayhis salatu wassalam manumbay' ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus ampa bahasa yadtu, sumbayun na niya. Allahu Akbar. Unu in hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Manga taymanghud agama Islam. Testingan sadja sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Ibrahim alayhis salatu wassalam, number one, bang maunu in kusug sin iman niya. Number two, bang maunu in sabar niya. Number three, bang maunu isab in iman sin anak niya, Ismail alayhis salatu wassalam. Iman sin asawa niya, katu' sila tu magpamilya, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas, sambil nakapas sila ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw makapas ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فله الرضا. Laung sin hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amu in nasabbut ku kaina tu. وناديناه أن يا إبراهيم. Nagwahi na kami kan Ibrahim alayhis salatu wassalam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha labayan sin malaikat, قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Ya Ibrahim, asal siddik mu, biyunnal mu tuud bang unu in wahi ku kaymu, in piyatagainup ku kaymu, wahi ku kaymu, dihil ku kaymu ha labayan tagainup, kimahagad kaw. Asal in ikaw tuud bariman, قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Sabunnal tuud in yan tungbas ha manga sila tau mu'minin. Dayn ha sabab yan ha, manga taymanghud ha agama Islam. Ampa na isab siyugpatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن هذا لهو البلاء المبين. إنه لهو البلاء المبين. إن هذا لهو البلاء المبين. Sabunnal tuud, in yan panandas ku kaniyu amu in panandas samata-mata, sa panandas matarrang. Wayruun pagduwa-ruwa. وفديناه بذبح عظيم. Bagga' kaw nakapas ha panandas namu', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in giyantian namu'. Giyantian namu' in Ismail alayhis salatu wassalam. Bukun siya in sumbayun mu, sa' in siyumbay mu. In siyumbay mu, amuna in piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk binatang, in binatang yaun dayn ha lawm sin surga' pa. Awn pa riwayat, special binatang, ipat pa ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Malugay pa ipat ha lawm sin surga', special pa siya. Amu in piyangganti' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, instead of Ibrahim, Ismail alayhis salatu wassalam, instead of Ismail alayhis salatu wassalam in sumbayun, piyaganti' in hambuuk binatang yaun, amuna in ram pagngānan bahasa sin bahasa Anggalis, hāti niya bili-bili, usug. Ha waktu siyumbay na, pagkita' niya kailu, Allahu Akbar. Bukun tuy anak niya in nasumbay niya. Amuna in bili-bili. Sambil nahinang pangikutan sin kitaniyu bihaun, manga taymanghud ha agama Islam. Unu in hikmat niya baha'? Ha supaya mahinang taniyu pangikutan. Hangkan na ha adlaw ini, adlaw puasa. I mean, hangkan na ha adlaw ini, adlaw Idul Adha. Hambuuk dayn ha manga hinang, subay taniyu hinangun salaggu'-laggu', amuna in magkurban binatang. Bukun na anak, napuas na in yadtu, ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyantian na in piyangganti', amuna in binatang. Makajari kambing, makajari sapi', makajari unta' bang awn unta', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini, dayn ha manga binatang makajari taniyu hipagkurban karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pahala' sin ibadat ini, in laggu' sin ibadat ini, subhanallah. Salaggu'-laggu' ibadat hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaggu'-laggu' pahala' hirihil kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kitaniyu makasumbay kurban. In matan niya, awn hadis nasabbut, hambuuk hadis. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang awn kaniyu makagaus magkurban, magsumbay, duun na ka kambing, duun na ka bili-bili, duun na ka sapi', duun na ka unta', ubus di' kamu magkurban, ayaw kamu sumuuk pa pagsambahayangan namu'. Hati niya, di' kita pasuukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn pa isab chance sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puas dayn ha adlaw ini, adlaw hari raya, adlaw Jumaat, awn pa ayyamut tashriq. Sabtu, Ahad, Isnin, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in kitaniyu, wala' pa nakasaddiya adlaw ini, lumawag kitaniyu kunsum, kunisa, sambil adlaw hikaupat natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ha agama Islam, biya' sin agi ku kaina. Bang taniyu hi-relate, mari pa kahalan sin kitaniyu amu in jimatu, biya' na sin COVID-19 ini, awn na 5 bulan, in kitaniyu di' na tantu gumuwa' bang di' da tuud kagunahan. Sabab di' kitaniyu mabaya' kalaminan iban sin makalamin, in kitaniyu di' na tantu kailu makahaluhaya. Sambil awn waktu, in pagjamaa harap pa masjid, in pagjumaat harap pa masjid, sambil pa sambahayang ini amuna in sambahayang Eid ini, wala' na kailu miyadtu in kaibanan sabab mayta', humalli' na man dayn ha sakit yadtu. Amu in di' kaw kalaminan, iban sin di' kaw makalamin. In manga parakala' yadtu hiyungsud taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa', personally, bang aku in kimita', subay taniyu makawa' bang unu in hikmah. Hikmah sin jimatu ini, in wisdom sin biya' jimatu kātu'niyu. Iban sin hikmah, amuna in kitaniyu magkurban, mag-sacrifice ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang taniyu makawa' in hikmah salaggu'-laggu' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan kitaniyu tungbas sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin, salaggu'-laggu' tungbas, dayn di pa ha dunya sambil muwi' kitaniyu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in magkurban sin kitaniyu. Bang upama niya makagaus hambuuk, duwa, tū, lima kambing sambil pa sapi', hambuuk 10 sapi', hipagkurban taniyu. Ubus bahagiun taniyu tū. In hangkabahagi' para ha pamilya mu, kaunun mu, iban hisiyu-siyu na in lawm bay, ha lawm bay mu. Bang hadja tu biya' manga manjari pa mag-invite sa' bihaun parakala' ta ini di' manjari nakailu mag-invite sabab naghalli' kitaniyu. In hangkabahagi' hirihil mu ha manga kakampungan mu, ha relatives mu. Hati niya hipagsadakka mu kanila. In hangkabahagi' hirihil mu ha manga sila pukara, ha manga sila miskin. Amu in bukun lahasiya mu. Bihadtu in amu in aturan dihil katu'taniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga taymanghud ku ha agama Islam. Bang in Nabi Allah Ibrahim iban sin Nabi Allah Ismail alayhis salatu wassalam dihilan tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus kissa niya ha lawm sin Qur'an, ha Suratus Saffat, ha supaya in yadtu mahinang taniyu siya pangadjian dakula', ha supaya mahinang taniyu pangikutan dakula', ha supaya mahinang taniyu pamintangan dakula'. Allahu Akbar. Subay taniyu hinangun. Subay taniyu agarun. Mayta'? Bang taniyu maagad in manga parakala' ini, biya' sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, iyan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sugpat sin ayat, سلام على إبراهيم, kasannyangan ha Ibrahim alayhis salatu wassalam. Kasannyangan ha Ibrahim alayhis salatu wassalam. Sabab iyagad niya in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus yadtu nag-sacrifice siya kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakapas siya panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كذلك نجزي المحسنين، كذلك نجزي المحسنين. Sabunnal tuud, amu yan in tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau muhsinin, maghinang marayaw. Ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنه من عبادنا المؤمنين, sabab sabunnal tuud in siya, in Ibrahim alayhis salatu wassalam, dayn ha manga ipun namu', amun ipun namu' nagpaparachaya pa Tuhan Rabbul Alamin. Awn pa dihil kaniya bonus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in bonus dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. Dihilan namu' sila kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number one kakuyagan amu in Ismail alayhis salatu wassalam, another bonus reward dihil kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فبشرناه بإسحاق. Dihilan namu' sila kakuyagan another anak hikaruwa, anak usug, amuna in Ishaq alayhis salatu wassalam, نبيا من الصالحين, in siya nabi da isab dayn ha manga tau salih. Allahu Akbar. Kita' niyu. In hinang hantang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha duwa magtali anak Ibrahim alayhis salatu wassalam, iban sin Ismail alayhis salatu wassalam, number one, dihilan panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu nakapas sila panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil in siya dihilan kasannyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus another bonus dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in anak niya Ishaq alayhis salatu wassalam. Kahupuan niya manga taymanghud ku ha agama Islam. Subay taniyu tuud hitau ha lawm bigi jantung taniyu, in manga parakala' jimatu kātu'niyu, asal ini kiyaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay taniyu hikatau ha lawm pangatayan taniyu, in manga parakala' jimatu ini, ini panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang panisting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay taniyu sandalan. Subay taniyu imanan. Subay taniyu tuud pangayuun pa Tuhan Rabbul Alamin, "Ya Allah, papasa kami ha panisting mu, papasa kami ha panandas mu, ha supaya in kami makalamud dayn ha manga ipun mu. Ya Allah, papasa kami dayn ha manga panisting mu. Ya Allah, dihili kami pagsabar. Ya Allah, dihili kami pakusuga in iman namu' huminang sin katan diyaakan mu." Hangkan ha adlaw ini, adlaw hari raya sin kitaniyu. Hari na kitaniyu makapanglunsul-lunsul, amu in mamisita pa lahasiya taniyu, mamisita pa kabagayan taniyu, number one ibadat hinangun taniyu, amuna in magkurban kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hi-distribute taniyu in duwang kabahagi' yaun, pa lahasiya taniyu iban pa manga sila kamiskinan, ha supaya makahampit sila sin rijiki' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi luba', ha jaman taniyu bihaun ini, ha lawm kasigpitan in tau. Ayaw pa ka in di' na kasigpitan, in tagna' amuin wayruun usaha, tabiya' niya. Minsan in taga usaha nakauna yadtu kailu. Sabab sin kahalan ini gimu'-gimu' in pag-usaha, karay para kahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal di' kaw isab patayun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga di' pa maubus in rijiki' amuin para kaymu, siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan buhi' pa kitaniyu sambil bihaun. Pagsukulan taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Finally, manga taymanghud ku ha agama Islam, pangayuun namu' kaniyu, dayn ha bigi jantung namu', in subay tuud pakusugun taniyu in pag-ibadat taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun taniyu in kabuhi' taniyu ha dunya awn tubtuban niya. Kunsum ku nisa in kitaniyu muwi' da madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan pangayuun namu' kaniyu dayn ha bigi jantung namu'. Andu' kailu agarun taniyu bang unu in aturan dihil sin parinta kātu'niyu. Duun na karayn ha national, pa regional, sambil mari pa local. Amuin paawnun taniyu in paghalli'. Bang bukun da tuud importante, in guwa' taniyu, in panaw taniyu, ayaw kitaniyu manaw. Ha supaya in kitaniyu di' kalaminan, iban di' isab makalamin in sakit dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huun, bunnal sa yadtu. Dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' diyaak kitaniyu maghalli'. Ampa in paghalli', daakan da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan agarun sin taniyu katan. Pangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang damayan in kitaniyu dihilan niya tawfik, dihilan niya kasabar, dihilan niya iman, huminang sin katan diyaakan niya, iban lumayu' dayn ha manga piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan duwaa, pangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin kissa sin Ismail iban sin Ibrahim alayhimassalam, in yadtu mahinang taniyu pamintangan, pangikutan, makawa' taniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin sumupu kitaniyu kanila. Bariman in maas, bariman in anak, Allahu Akbar. In kahaupuan niya, bang sila muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm kasannyangan. Mura-murahan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sambahayang sin kitaniyu, bang awn dayn kātu'niyu nagsambahayang kamasjid-masjidan, gam mayan yadtu naagad nila in aturan, amuin protocol dihil yadtu. Damikkiyan bang awn wala' kātu'niyu miyadtu in hinang nila nagsambahayang iban pamilya nila ha kabaybayan, in yadtu way da isab salla' niya, sabab diyaak kitaniyu naghahalli'. Sa' in importante, amuin spirit kailu sin pag-sacrifice ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In spirit amuin pagkurban yadtu, bukun sadja tumubtub ha pagpatu' dugu' sin kurban. Sa' makawa' taniyu, bang unu in putti, piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mayta' in kitaniyu nagkurban yadtu. Bukun sadja magpaasag sadja dugu' bahasa. Sumbayun, ubus yadtu mag-asag sadja dugu'. Bukun. Sa' amuin pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pagkurban yadtu, amuin pag-sacrifice yadtu, ubus nakapas ha panandas niya yadtu, amu yadtu in putti salaggu'-laggu' makawa' taniyu pangadjian, makapagsabar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil muwi' kitaniyu pa hadarat sin Tuhan taniyu Rabbil Alamin. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eid Mubarak kaniyu katan.